Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menerangkan bagaimana beliau ketika memasuki 10 malam terakhir daripada Ramadan ini. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah uswah hasanah kita dalam hal ini. Dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha dalam Sahih Muslim, beliau mengatakan radhiyallahu anha, kana Nabiyyu Shallallahu Alaihi Wasallam yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersemangat untuk beribadah di 10 malam terakhir daripada Ramadan melebihi kesungguhan beliau di malam-malam yang sebelumnya. Tujuannya adalah jelas agar beliau mendapatkan malam Lailatul Qadar. Dan memang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kita untuk melakukannya. Ya, beliau mengatakan Shallallahu Alaihi Wasallam, taharraw Lailatul Qadri fil ashril awakhir min Ramadan. Carilah, taharraw, ya, carilah malam Lailatul Qadar tersebut di 10 malam terakhir daripada bulan Ramadan. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengerucutkan lagi daripada 10 malam itu menjadi malam-malam yang ganjil. Nabi SAW mengatakan taharraw Lailatul Qadri fil ashril awakhir minal witri min Ramadan. Nah, tentu kita umatnya yang mengaku mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita wajib untuk mengikuti beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sudah mencontohkan kepada kita, bahkan dalam hadis yang lain dalam Sahih Bukhari, Aisyah radhiyallahu anha mengatakan bahwasanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika masuk 10 malam terakhir itu beliau ahya al-lail, beliau menghidupkan malam. Ada yang mengatakan maksudnya dalam menghidupkan sepanjang malam beliau tidak tidur, atau waktu beliau tidur di malam itu sedikit gitu. Dan begadangnya beliau Sallallahu Alaihi Wasallam adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, salat, membaca Al-Qur'an, berzikir. Kemudian juga yang kedua adalah wa'iqadha ahla, beliau membangunkan keluarganya. Ya, jadi bukan beliau saja yang beribadah sendiri, tapi beliau juga membangunkan keluarganya, istrinya, bahkan anaknya, menantunya. Dan beliau membangunkan mereka adalah untuk sama-sama beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar kemuliaan itu tidak hanya beliau dapatkan, tapi juga keluarganya. Kemudian juga disebutkan dalam hadis tersebut wasyadda al-mi'dhar. Nabi SAW juga mengencangkan ikat sarungnya. Artinya adalah Nabi, dikatakan oleh para ulama, ini merupakan kiasan bahwa Nabi SAW menjauhkan dirinya daripada istri-istrinya agar beliau bisa fokus untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah kesempatan emas untuk kita bisa meraih kemuliaan. Ya, makanya harus ada persiapan ya secara mental untuk kita bisa menghadapi 10 malam terakhir itu. Kita tidak hanya mengadakan fisik, tapi juga mental kita agar semangat kita ini mengalahkan kelelahan, kecapean kita beraktivitas di siang hari. Nah, ini yang harus kita lakukan gitu. Agar nanti ketika di 10 malam terakhir itu kita betul-betul sudah fokus untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mengejar keutamaan itu. Karena Nabi SAW tadi mencontohkannya kepada kita. Karena dalam hadis yang lain, ketika beliau SAW menerangkan tentang keutamaan Ramadan, di situ beliau SAW mengatakan lillahi lailah khairun min alfi syahr. Padanya Allah Subhanahu wa taala memiliki satu malam, yang mana satu malam tersebut lebih baik daripada 1000 bulan. Bahkan Nabi mengatakan man hurima khaira faqad hurim. Barang siapa yang terhalangi untuk mendapatkan kebaikan di malam tersebut, dia tidak mampu memaksimalkan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di malam tersebut, maka dia sudah terhalangi daripada kebaikan-kebaikan yang sangat banyak. Ini hadis dalam Sunan Nasai dan hadis yang sahih. Jangan sampai karena kelalaian kita, karena kecerobohan kita, sehingga kita tidak mendapatkan keutamaan untuk bisa beribadah di 10 malam terakhir, terutama di malam Lailatul Qadar.